Awas, jangan sampai mesin cucimu cepet rusak cuma gara-gara asal naruh barang di atasnya. Nah, makanya aku pakai alat mesin cuci 2 layer ini. Jadi semua barang bisa tetap rapi tanpa harus ditumpuk-tumpuk di atas mesin cucinya langsung. Pemasakannya juga gampang karena sudah ada petunjuk perakitannya. Bahannya dari pipa besi, plus resin plastik, jadi kuat dan tahan lama. Layernya juga tebal, bukan yang ringkih gitu ya bun. Aman buat taruh deterjen, pewangi, sampai perlengkapan cuci lainnya. Ukuran tingginya 164 cm, panjang 68 dan lebar di 37 cm. Pas banget buat ruang cuci yang space-nya sempit tapi butuh tempat penyimpanan tambahan. Yang mau samaan, cek rank yang aku di bawah ya.